Tallinna Kalevi peatreener Indrek Reinbok, millised on Tallinna Kalevi eesmärgid algaval hooajal? No eesmärgid oleks kõigepealt kokku saada võistkond, kes oleks võimeline võitlema siis playoff kohtade eest. Võib öelda, et meeskond ei ole veel komplekteeritud? No eestlaste osas on meeskond nii-öelda kokku pandud, aga et võidelda siis playoff kohtade eest, siis me kindlasti vajame lisa tugevdust välismaalt. Millistele positsioonidele otsitakse välismaalt lisajõudu? Positsioonidele 5-3. Sul isiklikult on see nüüd teist hooaega olla peatreener meistriliigas, et kui palju enesekindlamana sa selle hooajale vastu lähed kui eelmisele? No iseenesest oleks mul meeldinud jätkata tööd sealt, kus ta pooleli jäi, aga tuli alustada jälle täiesti nullist, proovin sarnast mudelit kasutada ja kõik sõltub nendest sellest materjalist, kes lõpuks kätte jääb, et sellega siis tegutsen. Et enesekindlusest iseenesest nii-öelda oma otsuste suhtes puudust ei ole, kuna sai eelmine aasta palju õpitud, kindlasti saab see aasta juurde õpitud, sai vigu tehtud, sai nähtud, mis tööta, mis ei tööta. Millel peaks olema või mis peaks olema Tallinna Kalevi trump algaval hooajal? No raske on sellist trumpi välja tuua, võibolla siis meeskonna trump võiks olla ühtne meeskonna vaim, eelkõige, et sellel raskel teel vastu pidada. Milline mees teie silmis, kui treeneri silmis võiks Tallinna Kalevis liidri koormat kanda või see meeskonnast puudu? No kindlasti peab olema eestlaste poole pealt keegi, kes hakkab võistkonda nii-öelda siis oma näoga kujundama. Meil on mõning paar vanemat mängijat, kes siis ilmselt peaksid selle positsioonil toimetama hakkama. Meeskonnas on ka mõned või täpsemini kaks päris noort mängijat, et mis sa neist loodad ja arvad? No meil on kaks praegust A-klassi poissi ja meil on eelmise aasta lõpetanud A-klassi poisse, et nendelt ikkagi ootan tublid tööd enese kallal, et nad teeniksid välja oma mänguminutid ja aitaksid sellega võistkonda. Siin pressikonverentsil käis läbi mitmed võistkonnad lubasid medalile tulla, mõned juba ka finaali, et mis sa ise arvad, et kelle vahel need medalid jagutakse? No praegusel hetkel pakuks seda sama kolmikut, mis siin kõigi poolt niigu jooksis läbi, aga hooaeg on ikkagi suhteliselt pikk, me ei tea, kellel midagi juhtub, kes kuidas ennast täiendab. Et hetkel näen küll seal lisaks Tartu Ülikoolile ja Graamole siis ka Tarvast ja võibolla siis Salamisi loodaks ka seal Raplat näha.